Televidentenan, bon bini den otro programa mas di Mesa Rondo. Awe nos ta bay papia riba e parti di turismo, pero turismo den e parti mas profundo, pero na e mesun momento nos lo ke touch un cos cu nos sa cu ta hopi al caso na e momento aki ta e fenomeno di all inclusive. All inclusive ta won un plan caminda bo ta paga delanta pa bo hotel, bo cuminda y loke bo ta bebe den e hotel. Y esey ta nifica cu ya caba bo por traha un presupuesto, ora bo biaha bo sa caba kiko e biahe ta bay costa bo. Esey ta un sistema nobo cu a wordo haci y aparentemente ta popular obviamente pa e rasonnan cu mi a menciona caba. Di otro banda nos ta compronde cu tin hopi otro adversidad riba djele, un di e cosnan cu empleadonan no ta e misunan miho paga, automaticamente e cuminda cu ta wordo sirbi normalmente ta un nivel un tiki mas abou. Pero e cos mas principal ta cu e ambiente cu bai bo ta haña turismo ta circula den tur un pais, bishitando restaurant, haciendo otro tipo di gastonan, logicamente ta wordo limita pa motibo cu den bo pakete ya caba tur cos ta cubri. Awe nos tin dos persona kende nan ta hopi versa riba e tereno di turismo y pa nos ta un placer di por tin nan awe den e programa pa yuda nos y nos televidentenan comprende no unicamente e parti di all inclusive pero tambe e locual nos tin mas atras di dje kico ta e futuro di nos turismo y con e ta bay sirbi nos pais, nos poblacion na e forma miho manera nos ta desea. Awe mi tin Gerald Gino Kock, kende ta un experto den parti di gastronomia, e ta assistant professor na Universidad di Aruba y dedica hopi na e parti di turismo. Ke men nos tin un academico y na e mesun momento nos tin un hende cu ta pionero, esun cu a trece timeshare na Aruba, no unicamente un propiedad, pero diferente propiedad y un developer en general manera Tierra del Sol y Raymond Maduro, welcome tambe na e programa aki. Y hunto cu Patrick Paskel nos ta bay trata pa nos haci nan conocemento bira conocemento di pueblo. Manera mi a bisa nos tin un fenomeno awor aki, mi ta kere cuminsa pa nos draai prome riba e parti di all inclusive. All inclusive manera mi a splica na comienzo e tin su pro y contra. E criticonan riba esaki ta bisa all inclusive ta sirbi unicamente paisnan cu ta pober, paisnan caminda hendenan no tin un entrada fiho, ke men osea automaticamente nan ta haña un salario tur fin di luna ke nan ta contento ku nan tin un entrada. Nos, en cambio, a lanta full otro. Gino, con abo ta mira echt e balansa aki? Sí, prome ku tur kos, masha danki pa e invitashon. Bo tin ku wak e echt e historia di kon all inclusive a kuminsá. Dus na Europa, anto kon poko poko el a infiltrá bini den Karibe. Anto na unda na e kua di paisnan, islanan den Karibe el a bini. Anto bo wak e historia na Jamaica, na Santo Domingo ta e paisnan, e islanan ku mas a resaltá ku nan all inclusive hotelsnan. E Eigenlijk e origen ta bin out of a necessity, ke men e pais ta tin mester di algo pa sea diversifica nan pilar economico of bin cu algo diferente den nan den nan sector turistico. Dus por ta e ora mi por bisa ok pa e esey ta e contexto no pa cada situacion di cada isla bo tin bai wak kico beneficio e tin of kico ta e contratemponan cu e e tipo di hotelnan ke ta trece pa e economia. Dus E tin su pros, e tin su cons. E tin hopi pros p'e, anto e pros tambe bo tin ke bai wak e ora ei di banda di e supply i tambe e demand. Dus e ora ei komo un guest, klaro e ta hopi atraktivo pasobra un di e key aspectnan ku un all inclusive ta duna bo ta e consistency. I nos sa, bo bisa por ehèmpel na Aruba awor aki mi por duna bo diferente ehèmpel ku unda bo ta bai un restaurant òf un bar, un rato bo ta haña un garnish ku lamunchi, un rato bo ta yega ku algu otro. Dus consistency ta un challenge den hopi area turistico. Dus, pero un all inclusive ta entregabo esey. E otro beneficio cu mi por bisa ta cu si den Caribe nos tin semper problema di seasonality. Como gobierno e ta hopi atractivo pa bo tin un modelo di un hotel cu por offset e seasonality ey. Dus tanto no solamente pa e brand. Como den off season. Correcto. Henter aña bo ta, si. Si. Anto kiko esey ke men ku si bo ta rond bo ta kore riba un ochenta, 90% occupancy percentage i ku segun dato ta mustra ku un all inclusive ta trese hopi mas turista kompara ku un European plan type of hotel manera un Hyatt, un Radisson aktualmente. E ta trese mas hende p'e. Dus e numbernan ta mustra esey. Kiko esey ke men pa gobierno? Dus si bo tin un average 80, 90% occupancy percentage e ta genera mas. Loke nos yama room tax of bed tax. Mas entrada. Mas entrada. Dus e tourism receipt ta crece. Dus e ta bira mas. Y e ta mas consistente tambe durante full aña. Dus esey mi por general, in a nutshell, e ta e beneficio di un timeshare. Di all inclusive. Di all inclusive, sorry, sorry, all inclusive. Ja, e ta genera trabou, mescos tur otro hotelnan, e ta provide porta training, etc., etc. Pero loke nos tin cu bay wak, cada un di nan, cada un di e players nan, so sea un Riu of un Club Med of whatever brand, ta un Sandal, con nan ta funciona na e pais como un team player pa e resto di stakeholders na e pais. Anto, esey ta algo cu tin cu midi wak si ta beneficiando nos of si no ta beneficiando nos. Anto, si nos bay mas, no, por tanto, no mester bay awor cu den bia, pero e semper den cualkier decision cu bo ta bay bisa, ok, mi kier bay trece un tipo di modelo nobo, di tipo di timesharing, of cu e topico ta all inclusive, mi ta haci un analisis basico y wak, kico e tin, kico ta, con e por crea un win-win situation pa e pais Aruba. Anto, si e no ta trece cu nos ta haya mas challenges cu ne, anto nos tin cu pensa mes dos bia. Pero, si mi por conclui, e tin hopi beneficio cu ne, pero mi ta bisa, well, wak, cu e beneficio ne e, con nos por beneficia di dje tambe. Dus cu no cu e ta crece explode, cu awor nos tin un desbalance di tipo di hotel cu nos tin, pero cu gradualmente nos por explora cu ne, cuminsa cu uno, wak con ta bay, y poco poco wak si ta sigui expande of no, of ta pa pone un stop na dje. Dus, si mi por bisa dje. Raymond, kico di bo? Giro bisa tur cos, bo laga nada pa mi papia. No, Giro, mi ta di acuerdo cu mester ta cauteloso y den analisis di dje, no? Laga mi menciona un par di cos di un punto di vista practico. Number 1, all inclusive ta un trend grandisimo mundial aki. E top compania na mundo tur ta weitando all inclusive y algun di nan a inverti y bay den all inclusive di un manera of otro. Cementera, Hyatt un di nan. Dus e ta un trend cu ta bin si nos gusta si of no. Personalmente, di un punto di vista practico, mi ta kere ta bon pa no tin demasiado di ningun modelo. Ni demasiado timeshare, ni demasiado all-inclusive. Un bon mix ta miho, segun Professor Morgan, cu aña pasa a traha cu nos y asina hopi estudio, un bon mix di diferente business model ta bon. Esey ta pakico, pa no tin mucho dependencia? Pa no tin un cu ta domina, no? Por ehempel, laga nos coy all inclusive, e ta un feit, di rapport cu mi a traha pa ATA y cu ATA tambe ta involved, e ta un feit cu un all inclusive no ta genera tanto entrada indirecto, mas un European Plan Hotel of un timeshare. E no ta genera tanto den termino di dollars cu cents. Y, sigur, e ta afecta e restaurant plant, no? Nos tin un restaurant plant basta grandi na Aruba. Dus, si bo tin 100% na manera di papia, pa un caso extremo, 100% all inclusive, bo ta bay hurt e restaurant tremendamente. Di otro banda, e ta un parti awendia di hotel plan, di trend. E cliente ta pidiendo tambe all inclusive mundialmente. Dus, no por bisa bo no bay tin all inclusive na Aruba. Oh, mas sabi all inclusive o semper si como nos un ticket di dje, pero cu e asunto di Rio a raise a subi surgi, el a bira un discusion casi bo nacional. Pero Raymond, den bo aña di experiencia, bo tin hopi aña den hotel business, ki tempo e all inclusive a entrada na Aruba caba? Bom, segun mi un entrada cu americano, no? Lo cual ta occidental aki. Si bo tambe all inclusive. Y despues Rio a bini, y Rio ta un player grandi di all inclusive. Bay comiendo mas tereno. Cu ya 5 aña mas o menos, si. Yo mi ta scuchando tambe cu tur hotel, hasta esey un di mas grandi, EP Plan, toch tin cierto porcentahe y ta cater grupo nan tin hasta grandi, y ta comprende grupo nan di negoshi cu ta bin Aruba pa reunion nan, hopi di nan ta pidi e all inclusive package. So ya nan gasto ta fiha adelanta pa nan yega. Si. Anto, esey ta cu e number nan cu nan ta presenta ta un tiki skewed. Sobre ainda bisa nos kier yega na un balance, pakico un balance? Anto, e number ta bisa cu ya ongeveer nos 24% na all inclusive hotels of rooms. Pero si bo cada un di EP hotels tambe ta cuminsa promove all inclusive in between, anto e percentage ta subi. Subi. Ke men ora kiko ta balance ora? Anto esei ta e problema. Si, by the way, antes e fenomeno ei tabata yama MAP, no? EP, European Plan, ta sin kuminda, MAP, Modified American Plan. Awor tempu Aruba tin, mi awor tempu e diskushon aki a pasa kaba den historia, bo no bisa di nada nobo den historia, no? No. Ku ora ku Aruba Caribbean Hotel den kuminsamentu a bin ku MAP, pa tene su hende aden, e gran peleadó, e gran bringadó kontra esei tabata ken? Ike Cohen, but awor, Ike Cohen tin su restaurant Talk of the Town, emporá hende mas, pasobra Aruba Caribbean a koi e merkado ofresiendo MAP, Modified American Plan, i tene su hende awor, ey a bin ku otro eskemanan, entre otro, envolvé taksistanan, duna insentivonan, i asina el a kibra un poko. Dus historia ta ripití di un otro manera, no? I dus e un feit ku all inclusive ta aki pa keda den industria turístiko mundial i na Aruba. Kuantu, den sierto sentido, mi ta di akuerdo ku e ponensia di gobièrnu ku ta bisa, ei nos tin di wak no bira demas. Pasobra si bira demas, e ta bai afektá e gasto indirekto ku nan ta hasi i otro hotel ta hasi. I ademas, e ta tremendo pa mantené un hotel manera Radisson, EP, European Plan, den pa tin ta, ok, den e mix, nos tin un bunita hotel, nice run, by the way, mi ta entendé ku nan ta bai bin den ku Hilton, pa run, ku un hopi hende no sa, pero Hilton tin un tremendo liña i tin ku 35 mion frequent users, no, ku ta usa rewards. Dus tin un planta grandi, un bon, si nan bin den ku un bon management, un bon staff, e ta un El ta durante un tempu, so aki, un tempu mas kòrtiku, no? No Westin, no? Westin, si. Oh, ta bon. Nos tin esaki riba mesa. Na mesun momento, nos ta ripará un tendensia mundial tambe di tin hopi eksklusividat. Boutique hotels nan ta unda nan. Islanan chikitu ku ami a bisa boso aki, nos si bo no ta willing pa paga tantu, bon djis no i subi nos website mes. O sea, nan ta ekskluí. Aruba, den sierto sentido, a bai hopi bia den direkshon di nos ke un tiki eksklusivo. Kon hopi nos ta sinti nos mes duru ku nos por tene e turismo di all inclusive hopi limitá pa benefisio di nos. I pakiko mi tambe ke sabi ta? Turismo eigenlijk ta un industria pa sirbi nos. Na mesun momento ku nos ta sirbi turismo, e industria, pero turismo ta pa sirbi nos. Ke nos hendenan, mester por gana un bon pan di kada dia pa nos no bai nos den problemanan sosial grandi. Ke men kon leu nos mester bai pa nos por garantisá ku turismo, berdat, ta vehíkulo pa nos bienestar general. No, pa di vários kos ku mi tome. Un ta P'esei, mi no ta ke tira muchu single aki na, pa mi un single answer back. Bo sabi ku mi ke un kontesta ku nos bisa un kos. Si. Nos touch un ratu eksklusividat, no? E pirámide di turismo, di kliente rònt di mundu den ku ta nos merkado, e ta eksistí e top di hendenan ku ta bai lugánan hopi eksklusivo. Hopi eksklusivo ke men beachnan privá. Kos ku awendia no ta un kos ku bo hasi mas i ta korekto, beachnan ta di e pueblo i no ta privá. Pero tin hopi pais ku tin ainda o ta ofresé beachnan privá, entre otro St. Martin, parti di St. Martin. Nan ta bai kaminda ta ketu, nan ta bai kaminda no tin muchu buya, no tin muchu desorden ni muchu aktividat intensivo. E pida ei, e pirámide e ariba, ku nan ta poko eigenlijk, mi no ta kere Aruba ta ofresé nan ku algun eksepshon, por ehèmpel, bo ta mira hopi jetnan privá di Venezuela, pero bisa e turismo amerikano, norteamerikano, E top, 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 si. no, no ta bin, No, bin, no. bin Aruba kasi, no ta bin, pero masha poko.